كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха тафсир дӀадоьшуш ду вай. أستعيذ بالله. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. ХӀара вай дӀаяханчу рукуӀехь дийшира аят. Тафсир дӀадоьшуш ду вай. أي كذلك كنتم كفارا, иштта керсташ хӀума ма дара. فهداكم الله للإسلام, АллахӀа ислам дине нисдина шу. ومن عليكم بالإيمان, дика дина шуна ийман даларца. فتثبتوا وتحققوا من أمره. Цундела тилла и гӀуллакх, и стеган гӀуллакх тилла, шайна дуьхьал хӀоьттинарг. قبل الإقدام على قتله, ша и верна шаьш тӀедахале. وقيسوا حالكم بحاله, шайн хьал царна цуьнан хьал дустабаха, шу цуьнан метта хила мегаш ма дара. والله مطلع على أعمالكم ومجازيكم عليها, АллахӀа шун Ӏамалш гуш ву, шуна царах бекхам бийр бу. نزلت في جماعة من الصحابة. Асхьабашца цхьа жамаӀатах лаьцна деана аят ду хӀара. لحقوا رجلا معه غنيمة. То есть غنيمة. Цхьана стагана тӀекхаьчнера уьш, цуьнца стадо овец бохург ду иза, غنيمة яра цуьнца, أي قطيع من الغنم, то есть стадо овец бохург ду иза. فقال: السلام عليكم. ТӀаккха иза накъосто салам делла кхоьрга. فقتلوه, цара ара вийра, وأخذوا ما معه من الغنم, цуьнан уьстагӀий хьаийцира хӀокхара. فنزلت الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира, رواه البخاري. ثم أشار تبارك وتعالى, юха АллахӀа ишар йина, بالجهاد في سبيل الله والمجاهدين, то есть мужахӀидашна указание йина, хӀинца хьадогӀу долу аяташкахь, ووضح جزاءهم الكبير, церан доккха хила долу, церан награда хьахийна, церан бекхам хьахийна, الذي ينالونه, цара боккхур болу. فقال جل وعلا, АллахӀа боху: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Цхьатерра бац цӀахь хьежна Ӏаш берш бусалбачу нахах, цомгуш нах боцург, мужахӀидаш, Делан некъахь шайн даьхнашца, шайн догӀмашца тӀом беш болу мужахӀидаш цхьатерра бац. أي لا يتساوي عند الله, АллахӀан гергахь цхьатерра бац, من قعد عن الجهاد من المؤمنين, тӀаккха жихӀад даха дӀакъаьстина хиъна Ӏаш болу бусалба нах, مع من جاهد في سبيل الله. ТӀаккха хӀокхарах тера бац уьш, то есть Делан некъахь жихӀад дечарах тера бац уьш, لإعزاز دينه, цуьнан дин чӀагӀдархьама, и сийлахь дархьама. غير أصحاب الأعذار من الرجال كالأعمى والأعرج والمريض فإنهم غير مكلفين. ХӀорш боцуш, то есть шайн цхьа цамгарш йолу нах боцуш, то есть слепой велира иза, или хромой велира иза, кхин йолу цхьа цамгар йолуш велира иза, хӀокхарна хӀума тӀедиллина дац, то есть иза жихӀад тӀедиллина дац царна. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. АллахӀа сийлахь бина мужахӀидаш шайн догӀмашца, шайн даьхнашца тӀом беш болу мужахӀидаш, цӀахь хьежна Ӏаш болчарна тӀехула сийлахь бина цхьа дарж, то есть цомгуш болу нах боху вуьйцуш. وكلا وعد الله الحسنى, каждыйчунна АллахӀа диканиг обещать а дина, то есть ийман чохь валахь ялсамани кхочур ву иза хӀара. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. А кхин болу цхьа причина йолу цӀахь хьежна Ӏаш болчу нахана тӀехь АллахӀа толийна мужахӀидаш дуккха боккха сийлахь хила йолу наградица. То есть гуттар а лакха бу уьш церал. أي فضل الله المجاهدين في سبيله. АллахӀа гӀоли бина мужахӀидаш шен некъахь тӀом беш болу, على أهل الأعذار غير المكلفين درجة. То есть цомгуш болчу нахана тӀехула гӀоли бина уьш цхьа дарж. Цхьа дарж бен хӀунда ца бина аьлча, لاستوائهم في نية الجهاد. Уьш цхьатерра болу дела жихӀад дар ният хиларехь. То есть хӀорш цомгуш болу дела бисина бу, уьш дийр долуш хӀорш хӀун бац. Цундела ният цхьатерра ду церан, цундела цхьа жимма сийлахь бу церал мужахӀидаш. كما قال المصطفى عليه الصلاة والسلام لأصحابه, элчано ма-аллара шен асхьабашка: وقد كانوا في بعض الغزوات, цхьана гӀазотехь бара уьш, إن بالمدينة أقواما, элчано боху, Мединехь цхьа нах бу, ما سرتم من مسير, шу цхьана метте доьдуш ма дац, ولا قطعتم من واد, я цхьа далийна хадош ма яц аша, إلا كانوا معكم, уьш шуьца болуш бен. قالوا يا رسول الله, хӀай Делан элча, цара элира, كيف يكونون معنا وهم بالمدينة, уьш вайца муха хуьлу, в то время как они находятся в Медине? قال, элчано элира, حبسهم العذر, то есть церан цамгаро, церан цхьа Ӏузарлоно совцийна бу и нах, элира. رواه البخاري ومسلم. То есть хьан ниятехь хьаьжжина мел хуьлуш бу хьуна. Ну, и муджахӀидаш гӀоле бу, цхьа ниятал сов цара цхьа хӀума дадина, тӀаккха цхьадарш совбелла уьш ву кхерала. وقوله سبحانه: وكلا وعد الله الحسنى, хӀара, أي كلا من المجاهدين, то есть муджахӀидашна, ومن القاعدين بسبب العذر, то есть цхьа цамгар хилла соьцуш ша, وعده الله بالجنة لإيمانه, АллахӀа ялсамане хир ву аьлла цунна дош делла царна, церан ийман бахьана долуш. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما, элира вай, درجات منه, то есть дуккха даржашций совбохур ву уьш АллахӀа, ومغفرة ورحمة, гечдарца, къинхетам барца, то есть вукхех бийр бац бохург дац, но хӀокхарна гуттар а чӀогӀаниг бийр бу, وكان الله غفورا رحيما, баккъал АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. أي وفضل الله المجاهدين في سبيله على القاعدين ومن غير أولي الأعذار. То есть АллахӀа сийлахь бина муджахӀид нах, тӀаккха хьежна Ӏаш болчарна тӀехула, цомгуш берш нах боцуш биснарш, درجات كثيرة متفاوتة, дуккха даржашкахь, разный долу. كما بين السماء والأرض, стиглана, латтана юкъахь расстояние санна дуккха даржашкахь хьалабаьхна уьш, مع كمال المغفرة والرحمة, то есть кхоччуш хила долу гечдарца царна, къинхетам барца сийлахь бина уьш, للمجاهدين في سبيل الله, то есть муджахӀид нахана. وهذا يدل على أن منازل المجاهدين, хӀокхо вайна гойту, что эцу муджахӀидийн меттигаш, то есть уровеньш, لا ينالها أحد, цхьаммо йоккхур йолуш яц, مهما كثرت طاعته وأعماله الصالحة. Дика кхочур ма вац, цхьа а мел дукха цуьнан Ӏамал сов яьллехь. إذا كان قادرا على الجهاد ولم يجاهد في سبيل الله. Нагахь санна жихӀад дан ницкъ болуш волуш, цо и ца дахь, хӀокху дарже кхачалур вац цхьа а боху. ويكفي المجاهدين أجرا وفخرا. Тоьаш ду муджахӀид нахана мел хиларца, царна как цхьа куралла магарца, то есть сийлаллица, أنهم يوم القيامة, уьш хилар къематдийнахь, مع النبيين, пайхамаршца, يشفعون لمن شاءوا من أحبابهم, шайн лаьачунна заступничество деш хир бу уьш шайн безаш болчу нахах. فسبحان الله. ولما نزلت هذه الآية, хӀара аят доссинчу хенахь, لا يستوي القاعدون من المؤمنين, دعا النبي عليه الصلاة والسلام زيد بن ثابت. Зайд бин Сабит элчано хьакхайкхина, فقال له: اكتب, цо хӀара аят дӀаязде элира цуьнга боху. То есть иштта язйира цо: لا يستوي القاعدون من المؤمنين والمجاهدون في سبيل الله. То есть غير أولي الضرر дац хӀокхахь, иштта доссина ду и аят. فجاء ابن أم مكتوم وكان أعمى, тӀаккха Ибн Умм Мактум веана, иза слепой вара иза. فقال: يا رسول الله, цо элира, хӀай Делан элча, والله لو أستطيع الجهاد لجاهدت, сайн ницкъ балахь дийр дара аса жихӀад, элира цо, то есть хӀума гуш ца хилла. فأنزل الله على رسوله, тӀаккха АллахӀа шен элчанна тӀе доссийра, بواسطة جبريل, тӀаккха юккъехь Жибрил волуш, то есть Жибриле доссийтина ду иза, هذا الاستثناء, то есть хӀара исключение, истисна, غير أولي الضرر аьлла. فقال زيد, тӀаккха Зайда боху, وكانت فخذ رسول الله عليه الصلاة والسلام على فخذي, то есть и аят доссучу хенахь элчан бедро сан бедро тӀехь яра, فخشيت أن ترد أي تهرس من ثقل الوحي. И цуьнан, и бедро кагъялан кхеравелира ша боху. И вахьйу дукха чӀогӀа долуш, откровение чӀогӀа хала юш ма хилий иза. ثم سري عنه عليه الصلاة والسلام, тӀаккха элчан паргӀато еара, то есть и вахьйу дӀаделира, доьссина делира, سري, иштта олу шуна. فأنزل الله, тӀаккха АллахӀа доссийра, غير أولي الضرر, то есть хӀара аят иштта юкъе, аят юкъе хӀара дешнаш доссийра цо, أخرجه البخاري, Бухарис дийцина хьадис ду. ولما كان الجهاد في سبيل الله يستلزم منه الهجرة من دار الكفر إلى دار الإيمان. ТӀаккха жихӀад, Делан некъахь жихӀад даро хӀижрат дарна тӀевуьгуш волу дера, то есть керстанашна юкъера ийман, тӀаккха бусалбачу махка бехьавала, и хӀижрат дарна цо вай тӀедуьгуш долу дера, то есть по-любому жихӀад дан лууш ву, бусалбачу юкъе тоьуш ву, لأن الهجرة فرع من فروع الجهاد, хӀунда аьлча и хӀижрат дар ша жихӀадан ответвлениех цхьа ответвление ю, то есть цуьнан цхьа дакъа ду иза. ذكر تعالى, АллахӀа хьахийна, عقوبة من ركن إلى نعيم الحياة. ХӀокху дуьненна ниӀматашах тасавеллачунна бекхам хьахийна Аллахо, ولم يهاجر من بلد الكفر. ТӀаккха хӀиджрат ца динчунна куфрал долчу меттера, لأن الهجرة كانت فريضة على المسلمين, хӀунда аьлча хӀиджрат дар фард дара бусулбачу нахана тӀехь, في بدء الدعوة الإسلامية, исламана хьалхара даӀватан хьалхе йолчу хенахь. ولهذا قال سبحانه, цундела Аллахо боху: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم، ظالمي أنفسهم. Баккъала и нах, малик шайн синош хьаоьцуш болу нах, шайна зулам дина болуш, قالوا فيم كنتم, маликаш цаьрга эр ду, хӀун хьал дара шу? В чём вы были в этой жизни? قالوا, цара эр ду, كنا مستضعفين في الأرض, или хилларг ду ара, или будущий, массо а агӀор чу лаца мегаш ду хӀокху. То есть цара элира, иштта перевод йира вай, цара элира, тхо гӀийла дара хӀокху дуьнен тӀехь. قالوا, тӀаккха маликаш элира цаьрга, ألم تكن أرض الله واسعة, хӀара дуьне доккха дацара шуна, обширный дацара шуна, فتهاجروا فيها, тӀаккха аша цу чохь хӀиджрат дан йиш а йолуш, فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا, баккъала и нах церан боьрза меттиг жоьжахати ю, ма чӀогӀа гӀо меттиг ю-кх иза, ма чӀогӀа галъяьлла меттиг ю-кх иза. أي هؤلاء العصاة, хӀара Ӏеса нах, الذين تركوا الهجرة, хӀиджрат дитина болу нах, مخالفة لأمر رسول الله عليه الصلاة والسلام, элчан амран дуьхьала болуш, حين ينزل بهم الموت. Кху царна валар тӀедоьссинчу хенахь, وتتوفاهم الملائكة, маликаш церан синош хьаоьцучу хенахь, يسألونهم, цара цаьрга хеттина или хоттур ду, хотту, أين كنتم حين هاجر إخوانكم ولم تهاجروا معهم؟ Мичахь дара шу, шун вежарш хӀиджрат дечу хенахь, шаьш ца дечу хенахь, мичахь дара шу? Аша ца дира цаьрца хӀиджрат, иштта ду вай. ولأي شغل شاغل, хӀун дара шу юха тоьххаш? تقاصعتم عن الهجرة, то есть отказываться. ХӀун бахьана долуш отказаться динера аша хӀиджратах? قالوا معتذرين, цара бехказбуьйлуш элира, كنا مستضعفين في أرض مكة, тхо гӀийла дара иза Макка латтехьа, عاجزين عن إقامة الدين فيها. Ницкъ болуш дацара тхо цигахь дин дӀахӀотто. قالوا توبيخا لهم, маликаш тӀаккха цаьрга элира, дов деш, أليست أرض الله واسعة, дуьне шуьйра дац шуна, فتهاجروا من دار الكفر, хӀокху куфрал долуш долу меттера хӀиджрат дан йиш хир йолуш шу. كما هاجر إخوانكم إلى الحبشة, шун вежарша Эфиопе хӀиджрат дарх терра, فأولئك الذين تركوا الهجرة, уьш хӀиджрат дитина болу нах бу, وبقوا تحت راية الكفر, куфран флаг кӀелахь Ӏийна нах бу уьш, مسكنهم جهنم, церан боьрза меттиг, церан цӀа жоьжахати ю, وساءت مقرا ومصيرا للمنافقين, чӀогӀа гӀо меттиг ю иза, Ӏан меттигца, боьрза меттигца мунафикъчу нахана. إلا المستضعفين من الرجال. ХӀокху цхьа жима тамашийна дина, хӀокху тафсир, ну, иштта общий маьӀна вай кхеташ ду цунах. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان, хӀорш боцуш, то есть гӀийла нах боцуш, тегаршаххий, зударшаххий, берашаххий. لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. Хьийла боху цхьа мекарло ю, то есть цхьа мекарло бовда йиш йолуш бац уьш, цхьа хӀума дага ца догӀу царна, гӀийла бу уьш. ولا يهتدون سبيلا, нийса новкъа тӀе дӀабаха хаар дац цунна хӀиджрат дан, иштта нах боцуш боху. То есть зударий, къена нах, бераш ду-кх уьш царна тӀе, уьш цхьа. Суна хӀума ца хаьа бохуш, Ӏан веза боху дац, и тахана хӀокху буьйцуш берш зударий, къена нах, бераш ду. أي إلا العجزة المقهورون تحت أيدي الكفار. То есть гӀийла нах боцуш, кӀел биснарш, керстанех куьйгаш кӀелахь биснарш боцуш, من الشيوخ المسنين, уьш муьлш бу, то есть дуккха хан йолуш болу къена нах бу, мусин, والنساء الضعيفات, гӀийла зударий, والأطفال الصغار, жима бераш, الذين عجزوا لضعفهم وإعسارهم عن الهجرة. Уьш бу уьш ницкъ ца кхаьчнарш, шайн гӀийлалла бахьана долуш, иӀсар тоже шен хало бахьана долуш шайгахь йолу и хӀиджрат дан. لا يستطيعون الخلاص. То есть уьш бу уьш шайн гӀийлалла бахьана долуш, то есть, короче, понятно, لا يستطيعون الخلاص, халас кӀелхьарбовла ницкъ кхочуш бац уьш, то есть Маккара, например, арабовла. ولا يهتدون إلى الطريق الموصل لدار الهجرة. ТӀаккха хьо хӀиджрат дан дезаш долу метте хьо вуьгуш болу некъ и карош а бац уьш, иза ца бойсу царна. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. Уьш АллахӀа гечдийр ду царна, къинтӀера вер ву царна АллахӀ, баккъала АллахӀ къинтӀера волуш, гечдеш ву. أي فهؤلاء الضعفاء, хӀара гӀийла нах, لعل الله أن يعفو عنهم, АллахӀ къинтӀера вер ву царна, вай ма-аллара, لعل, عسى бохург АллахӀ вуьтучохь далахь, по-любому иштта хир ду аьлла маьӀна хуьлу цуьнан. То есть, может быть, алий, значит, по-любому сделает, иштта хьал ду цигахь. لأنهم لم يتركوا الهجرة اختيارا, хӀунда аьлча цара хӀижрат дитина дац шайн лаамца. إنما للعجز والضعف, шайн гӀийлалла бахьана долуш дитина ду цара. فالله تعالى يعفو عنهم, АллахӀ къинтӀера вер ву царна, ويغفر لهم زلاتهم, церан къиношна геч а дийр ду, لأنه غفور رحيم, хӀунда аьлча иза гечдеш, къинхетаме волу дела. ومن يهاجر في سبيل الله, мила валахь Делан некъахь хӀижрат динарг, يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. Цунах дуьнен тӀехь дуккха а воьрза меттиг карор ю, паргӀато карор ю цунна. Мурагъам боху цхьа ша воьрза Ӏа меттиг, паргӀат Ӏа йиш йолуш меттиг бохург ду иза, тӀаккха мурагъаман бохучунна кхин, да, хӀокху тафсир ду хьовсой. أي ومن يخرج من وطنه مهاجرا في سبيل الله, мила валахь Делан некъахь хӀижрат дан араваьлларг, يجد له ما يرغم به أنوف أعداء الله. ХӀокху иштта тафсир дина. Карор ду цунна шайн Делан мостагӀчийн мерош охьатаӀош хӀума карор ду цунна боху. ХӀокхахь аргӀама бохург чан юкъа таӀор ду. То есть, Делан мостагӀчийн мерош чан юкъа таӀош хӀума карор ду цунна боху. То есть, царна хьуна бусалба стагана гӀуллакх хилча, хӀижрат бусалба стага дича дог дечу ма бай уьш, например. То есть, чан юкъа таӀа бу бохург ду, царна дог дадо ду бохург ду-кх. То есть, иштта меттигаш карор ю боху АллахӀа. То есть, керстанех дог дадош, агӀо АллахӀа карабойтур бу хьуна боху. فسبحان الله. يبتغي وجه الله. То есть, мила валахь, так, со мича кхечи. Так, به أنوف أعداء الله. То есть, элира вай, ويسهل الله له أمر الهجرة. И хӀижрат агӀо атта бийр бу цунна, ويرزقه من حيث لا يحتسب, ца моьттуш агӀо рицкъ тӀетоттур ду цунна. فأرض الله واسعة, АллахӀан латта доккха ду, لا تضيق بأحد من الناس, цхьа а хала Ӏаш вац иза латта тӀехь. ورزقه سابغ على العباد, тӀаккха цуьнан рицкъ массо а лайш чу лоцуш ду. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله, мила валахь шайн цӀа чуьра араваьлларг Делан некъахь, АллахӀана, элчанна хӀижрат динарг мила валахь, ثم يدركه الموت, тӀаккха иза некъахь а волуш валар тӀекхечира цунна. فقد وقع أجره على الله, цуьнан мела АллахӀан гергахь, АллахӀан бен хууш бац, то есть гуттар боккхур бу бохург ду иза. وكان الله غفورا رحيما, АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. أي ومن يخرج من وطنه مفارقا لقومه وأهله وأولاده. Мила валахь, кху шен мохк Ӏадбитинарг, шен къам, шен семья, шен бераш Ӏаддитина. يبتغي وجه الله, Делан дуьхьа. ثم يموت في الطريق, тӀаккха иза некъахь лекъе. قبل بلوغه دار الهجرة, иза хӀижрат дечу метте дӀакхачале хьалха, فقد ثبت له الأجر كاملا, полный кхоччуш мела хир бу цуьнан, لأن الله لا يضيع أجر المحسنين, хӀунда аьлча АллахӀа дикачу нехан мела бойуш бац. روي, дийцина, أن رجلا مسنا يدعى دمرة ابن القيس. Так, иштта цӀе ю цуьнан, иштта цхьа стаг вара, иштта цӀе йолуш, مسنا, воккха стаг вара. لما سمع ما أنزل الله في المتخلفين عن الهجرة. Цунна хезачу хенахь АллахӀа доссийнарг хӀижрат ца деш болу нахах лаьцна иза вай дийцина долу аят. قال لأولاده, шен берашка элира цо. وكان شيخا كبيرا لا يستطيع الركوب على الراحلة. И воккха стаг вара иза, тӀаккха хохкуш йолу хӀума тӀе хаалуш а вацара иза, то есть верблюд ду-кх вай. Цо элира: احملوني إلى المدينة المنورة, со дӀавига, иза Мадине дӀавига со, والله لا أبيت الليلة بمكة, цхьа а буьйса йоккхур ма яц аса хӀокху Маккахь, وإني لأهتدي إلى الطريق, нийса дӀаваха хаар ду суна. فحملوه على سرير, тӀаккха цхьана, сарир боху, цхьа хьалаиб дӀавуьгуш йолу хӀума ю, цу тӀе а ваьккхина, ثم خرجوا به إلى المدينة. ТӀаккха Медине арабевлира уьш, فمات في الطريق بالتنعيم. ТанӀим бохучу меттехь некъахь велира иза, قريبا من مكة. Маккан уллехь ю. فقال بعض الناس, цхьаболу наха элира: ذهب أجره, мела дӀабелира цуьнан, لأنه لم يصل إلى مراده, хӀунда аьлча ша воьду метте дӀа ца кхаьчна. فأنزل الله تعالى, АллахӀа доссийра: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. وهذه الآية ترغيب في الهجرة. ТӀаккха хӀокхахь иза хӀиджрат хаза дар ду хӀокху аятехь бах. لكل من لم يستطع أن يقيم شعائر الدين في وطنه. Каждыйчунна шен динан символаш, динехь долуш долу, гӀарадевлла долу хӀумаш дӀахӀитто йиш йоцучунна хӀиджрат хаза дар ду хӀокху аятехь. فيجب عليه, цунна важиб ду, أن يهاجر إلى بلد, кхечу метте дӀаваха, кхечу махка дӀаваха, يستطيع أن يعبد الله فيه, ицу меттехь Делан Ӏибадат шен ницкъ кхочур долуш, دون أذى أو ضرر, цхьа а шена деш зе доцуш. فأرض الله واسعة, АллахӀан латта шорта ду. وكان الله غفورا رحيما, АллахӀ бакъалла гечдеш, къинхетаме ву. أي إنه سبحانه عظيم المغفرة. Гечдар доккха долуш ву, يغفر للإنسان ما فرط منه. Адамна гечдо цо цунах даьлла долу хӀума. واسع الرحمة لمن تاب وأناب, юхаваьллачун, тоба динчун къинхетам боккха болуш ву АллахӀ. ثم ذكر تعالى كيفية الصلاة. ТӀаккха АллахӀо ламаз дар хьахийна, муха до и ламаз хьахийна, في حالة الجهاد والحرب, тӀом бечу хьолехь, وفي حالة الخوف والسفر, тӀаккха сафарехь волуш, кхерамехь валахьа. فالصلاة لا تترك في سلم ولا حرب. ХӀунда аьлча ламаз дуьтуш дац аса паргӀат хенахь я тӀам юкъахь. وفي ذلك يقول تعالى, цунах лаьцна АллахӀо боху: وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Нагахь санна шу сафарехь далахь, боху ду-кх иза, шуна цхьа а бехк бац шуна аша ламаз дастийча, шу нагахь санна кхоьруш далахь, шайна цхьа питана тӀеда керста наха. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا, бакъалла керста нах шуна билггала мостагӀий бу шуна. أي وإذا سافرتم للجهاد أو التجارة, шу арадевлла далахь джихадан я тиджарат, то есть цхьана йохк-эцаран, فلا إثم عليكم أيها المؤمنون, къа дац шуна тӀехь, хӀай бусалба нах, أن تقصروا الصلاة, ламаз дацдахьа, فتصلوا الرباعية ركعتين, тӀаккха ши диъ ракаӀат долу ламаз ши ракаӀат дичи, къа дац шуна. إن خشيتم أن ينالكم مكروه من عدوكم, нагахь санна шу кхоьруш далахьа, шуна цхьа вон хӀума шайн мостагӀчуьнгара тӀеда шу кхоьруш далахь, بقتل أو أسر, то есть либо шу дайарца, либо шу плен лацарца. فإن الكافرين أعداء ألداء لكم, баккъала керста нах мостагӀий бу шуна, къарлуш боцуш. فاحذروا شرهم, церан вонах ларло, ولا يمنعهم فرصة عبادتكم لربكم, уьш юхатухур бац шуна иза возможность, то есть аша Далла Ӏибадат деш лоцучул хан цара, иза хено уьш юхатухуш бац шуна, أن يقتلوكم, шу дайархьама, то есть шу дайарх юхатухуш дац цо. وذكر الخوف في الآية, тӀаккха إن خفتم, то есть ховф хьахийна, إن خفتم аьлча, нагахь санна кхоьруш далахь, ليس للشرط, хӀара условие яц боху, وإنما هو لبيان الواقع, то есть именно хӀара аят душчу хенахь хилла долу хьал билгалдоккхуш доссина дуй боху. فإن حالة الحرب يكون فيها الخوف والفزع دائما, хӀунда аьлча тӀеман хьолехь и кхерам даим хуьлуш бу. ويؤيده حديث يعلى فإنه قال لعمر بن الخطاب. ТӀаккха хӀара хьадис, и хӀума чӀагӀдо, ЯӀла бохучо дийцина хьадис ву чӀагӀдо, иза цо элира Ӏумаре: إن الله يقول, АллахӀа боху: إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Иштта ма боху: وقد أمن الناس, хӀинца нах паргӀатехь, паргӀатонехь ма бу, аьлла цо. فقال له عمر, Ӏумара цуьнга аьлла: عجبت مما عجبت منه. Ахь иштта хьо хӀокхунах цецваларх тера, со иштта цецвеллера цу гӀуллакхах. فسألت رسول الله عليه الصلاة والسلام, ас тӀаккха элчане хаьттинера, عن ذلك, цунах лаьцна. فقال لي, цо соьга элира: صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته. АллахӀа дина совгӀат ду шуна, сагӀа ду шуна, цуьнан сагӀа хьаэца. رواه ابن ماجه, Ибн Маджас дийцина хьадис ду. Так, дӀадели. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. Нагахь санна хьо царна юкъахь валахь, ахь царна ламаз дӀахӀоттош далахь, хьоьций цхьа дакъа церан дӀахӀуттийла, салатул ховф ду хьан дуьйцуш. Хьоьций цхьа часть дӀахӀуттийла. وليأخذوا أسلحتهم, шайн герзаш шайца хьаоьцийла цара. فإذا سجدوا, тӀаккха цара сужуд дича, хьуна тӀаьхьахӀиттинчара, فليكونوا من ورائكم, биснарш царна тӀехьа лаьтташ хуьлийла боху. То есть тӀаккха хӀуш ламаз дина бевли, ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا, тӀаккха юха важа тоба хьайогӀийла, ламаз ца динарг группа хьайогӀийла, فليصلوا معك, цара хьоьций ламаз дойла, وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم, шайн حذرهم, то есть ларлуш хуьлийла, шайн герз хьаоьцийла цара боху. ХӀокхахь салатул хавфа масийтта кепара ду, масийтта кепара дийцина ду и хьадисашкахь. ХӀокхахь дерг общий картина ду оха гайтина, то есть цхьана имамца шин группа деш ду хаийтина оха аятехь. Ну, муха ду, подробность йийцина яц. Уьш, иншааллахӀ, вай Тайсирул Анам тӀехь, иншааллахӀ, кегор ю вай, ну, цхьа пока ца дуьйцу вай иза. هذا بيان لصلاة الخوف. ТӀаккха салатул хавф билгалдаккхар ду хӀара боху, то есть и объяснить дар ду хӀара. أي وإذا كنت يا أيها الرسول مع هؤلاء المؤمنين الخائفين في المعركة. ХӀай элча, хьо валахь нагахь санна хӀокху бусалба нахана юкъахь, то есть шайна цхьана питана дан кхоьруш болчу бусалбачу нахана юкъахь, тӀеман юкъахь валахь, وأردت أن تقيم بهم الصلاة, цаьрца ламаз дӀахӀотто лаьа хьо валахь, فاجعلهم طائفتين, уьш шин декъе бекъа, طائفة تصلي معك, цхьа дакъа хьоьца ламаз деш хир ю, وهم مدججون بالسلاح. Мудаджадж, герзанца хьалахӀоьттина бохург ду-кх, то есть герзанца хьалабоьттина болуш, وطائفة أخرى تقف في مواجهة العدو. А важа группа и мостагӀашна дуьхьал хьаьжжа хила езаш ю. فإذا فرغت الطائفة الأولى من الصلاة, хьалхара группа яьлча ламаз дина, فلتأت الطائفة التي لم تصل. ТӀаккха шолгӀа группа хьайогӀийла ламаз ца динарг إلى مكانها, шен метте, لتصلي خلفك. Хьалхарчун метте хьайогӀура, хьуна тӀехь хьайогӀийла иза, хьуна тӀехь цара ламаз дан. وليكونوا حذرين من عدوهم, шайн мостагӀчунах ларлуш хуьлийла уьш, مستعدين له بالسلاح, кечбелла болуш герзанца. ود الذين كفروا, керстанаха лаьа, لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم. Шу гӀопал хила лаьа царна шайн герзанаххий, шайн кхидолу даьхнашаххий, فيميلون عليكم ميلة واحدة, тӀаккха уьш шуна тӀелатар болуш цхьана ударца, цхьа гӀо тӀелатарца. То есть берг ламазе дӀахӀиттича, тӀекхета аттар ма дай царна сразу. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر. ТӀаккха къа дац шуна, нагахь санна шуьца цхьа цатам балахь, догӀа бахьана долуш. أو كنتم مرضى, я цхьа кхин цамгар шуьгахь ялахь, أن تضعوا أسلحتكم, шайн герз охьадиллича, къа дац шуна боху, иштта хьал далахь. То есть хийла герзано цатам беш хӀума хила мега, например, кху хицийний эчиг дегӀа хьиттелчий, иштта зе дечунах тера ду-кх цо. وخذوا حذركم, амма шайн хьош хила боху. إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا, АллахӀа керстанахана сийсаза Ӏазап кечдина. أي تمنى الكفار أن تنشغلوا عن أسلحتكم وأمتعتكم. Иза керстанаха лаьа шу дӀахьовза шайн герзанаххий, шайн кхидолу шуьца йолуш йолу хӀуманаххий. فيأخذوكم على حين غرة, тӀаккха шуна уьш тӀелатар болуш шу цхьа невнимательность йолчу хенахь. ويشدون عليكم شدة واحدة. ТӀаккха уьш шуна тӀе чӀагӀлур болуш, шортта тӀекхетар чӀагӀлур болуш, цхьа за раз бохург ду-кх, короче. ويشدوا عليكم аьлча дика дара оцу соьга хаьттича, فيقتلونكم وأنتم مشغولون بالصلاة. فيقتلوكم аьлча гӀоле дара оцу соьга хаьттича, وأنتم مشغولون بالصلاة. ТӀаккха цара шу дайа а дойуш, шу шайн ламаз чохь долчу хенахь, ولا إثم ولا حرج عليكم أيها المؤمنون. Къа дац шуна тӀехь, хӀай бусалба нах, إذا كنتم في حالة مرض, нагахь санна шу цомгуш далахь, أو حالة سفر, я сафарехь далахь, хӀокхахь галваьллачунах тера ду хӀара, أو حالة سفر тӀетоха вуьйш дацара, ألا تحملوا أسلحتكم في الصلاة. То есть аша шайн герз ламазе ца деъчий, шайн тӀе ца дихкичий, къа дац шуна аьлла чу вара, ولكن كونوا متيقظين للعدو. Амма шайн мостагӀчунна сема хила, واحترسوا منهم ما استطعتم, церах шайн ницкъ кхоччу барамехь ларало, فإنهم يتربصون بكم الدوائر, хӀунда аьлча шуна цхьа зенаш тӀедахка лаьаш бу уьш, сатуьйсуш бу уьш. والله تبارك وتعالى أعد لهؤلاء الكفار, АллахӀа кечдина оцу керстанахана عذابا شديدا مخزيا مع بالغ الإهانة. ТӀаккха чӀогӀа Ӏазап кечдина царна, уьш сийсаз бийр болуш, тӀаккха цхьа гуттар а чӀогӀа сийсазалла шайн чохь йолуш. ТӀаккха روي боху юха урокехь дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.